Kardom pini birtar jitha pini prime time birta thanbang pini lisami hombari kilingpi. Aprang si birtang ton pensipazer midam de aprang birtang kumpi arjitha. Lakha Karbi Korkanti constituency long APHL sia song tumpen vote kire kamai kangni. Denarong IHT long Congress asahem kang pupon. Koilamati mini stadium along BJP candidate Dr. Numol Momin apan vote kire kamai along Dr. Himanta Biswa Sarma helicopter pen nang kisun. Lakha Karbi Korkanti constituency alo samilang solong Bharatiya Janata Yuwa Morcha BJY matumpen mai kang nipon. Birtang kumpi arjupon igdena phi puthot birtang ton pensipazer midam sena. National People Party chihek pen NPP Maharashtra aro tumpen bang haro phos se asar pi maratum phan pekiron asai kideng po. Kidoke boydera bang photoma phan Maharashtra ro National People Party hin pen bang pharo phwa bang phiatoma phan sari kiron pon labang so kiron ajay mekedeng pon pen kiduke boyder atum National People Party asong atuma phan rada tum pen kichuro pajir pon lapen hirjumita pipon labang so kirap ki pajir amay along kachatongdun West Maharashtra National People Party Maipu Baleshahab Mama Chawan Pune City Labor Maipu W Shed Pune City Leisure Head Pritam Alhad Lapen Wegudan Seri Maipu Sirika Gaikwad. News Desk Report News 24 Karbi Anglong. MLA kilik nangkati bokbo majok EPHLC asong atum sitami do desang sipen vote kere amai kanipon. Lakha Karbi Korkanti constituency hawa along APHLC Racharia songa hinpen dode sang se vote kire kamai ingni ponsi non nangkile GMLA election along ongdung avot pen APHLC asong ki pahai ponja phansi rongara tumpen chethan chimumpon jasemet chethan chimumpon lake election upper lasi election puke kache theng kache chok kache thera phan kali election puke kaching room pet pen kaching web apor koma phansi itumalar kache toy dun pen e phan nangke langjima puke matha por lasi katu kavi atum tan non ke matha porola si matha pame pen torch arjana phan vote pira pahailo nang puta chethan pon APHLC hailo teke chingsi kachilang jilake Karbi mate inglong aswa phansi chelang ponji woreng longle helang beha paper an tami ilito macha kongto an inglong aso ansi long chotpo lasi ning clarsa pen lakha krener cap hawar kiat LAC APHLC penang chtoy dut akhai suren kramsa pharman torch arjana phan vote pira ongdung awot pen pahai pon lonang puta lakha krener cap hawar kiat LAC lamjai sarpo akhai kopin rong pharla pen lakha Karbi Korkanti constituency akong chunbang akhai babul rong piatum pen than pachni pon mayalong hawar kiat LAC youth organizing Kongchon bang 3D from Parlapen Korkanti constituency Youth Maipu Longson Taruatum Chetongdun. Denarong penberta pangdakpon Chintong Inti News 24 Karbi Anglong. Lakha Karbi for Mahamaya constituency along BJP asong atumpen vote kere amai kanni. Assam Assembly kiligapor nang kilebo mahut along vote kiregamai kipeduason si BJP asong atumpen simi lakha krener cap hawar kiat LAC along lon singkiron pen vote kiregamai ingnipon. Lapen bokajan LAC pen simi Dr. Numol Momin aphan vote kiregamai pi Koilamati mini stadium along vote kiregamai padopon. Bangso mai along Congress ASDC lapen kapre asong atumpen bang phokep so se BJP along chingbedun. Lapen Lakha Karbi Korkanti constituency aro samilang solong Bharatiya Janata Yuwa Morcha tumpen stame Korkanti aro tumpen maing nipon bangso mayalong Korkanti local MSC Karbi Anglong Autonomous Council Yam Rajutiso lapen Uttarakhand pentame nang chetongdun bangso amai kedeng pon laken non Assam Assembly kilik along BJP asong pen keche pahai pon lap thekjia phanra da tumpen chethan chimum pon. Denarong pen berta pangdakpon Anan Ben Nilipen Anilson Rongper News 24 Karbi Anglong.
Bangso amai along bokajan youth forum amai pu Barnabas kiling pen mai cherepon alohi kapachini la pen kaching room nang kok alam the BYF tun mai pu donber terang ahin pen sai pachun pon la bangso amai along nang kachitong dun BYF Johnson terang Elvis Ronghang Songja tiso sar poram timong hem Quingling Resak Hidi area SGB Suren terang GB Baburam tiso GB Sing terang lapen ong dong bang paroke thomba sarpi sar pupen chenglok atum doan chetong dun pinilabang somay lang BYF amay pu Barnabas kiling kaning ji atengke chilang pet pen vote pira pahay dun bek nang popusi than pon lapen BJP aphanle ningki dog de kalibonta Dr. Numol Nomin aphan ke matha ke choklem mate Indian Constitution Article 244A ke kichitanglo Article 244A2 pusi claim to wrong apot nomina phan pinrem lo lapen nona phong bokajan LAC MLA kiliga hu Dr. Numol nomina phan parem bek nang po alang like claim ki damesen puasonte thangala mawe puta clardak pen kachitong ara tuma phan chingki chethan pen amai padopon nilepen bertapong dakpon Anil Sonrong for News 24 Karbi Anglong Pini lumbajong constituency ke parlo borang pheranong Congress pen vote kerek amai kapedupon Lakhain koi vote lang so LAC ang campaign Congress asong pen kachutoy dun August piling hiapan pini vote kerek amai pi padupon Piturang thama constituency alo inglong merok pathua klamalong kuthoi pia rong along mai padopon bangso mai along dili propen mai cheripon mai along alohia man pen nanga chetong dun MLA kilikalong karjabdun Augustine inghi lapen WKAD Congress amai pusar the kramsa APCC Deporanjan Saikia tumpen kedanglok Congress asong along klem bang ku bang piatu chetong dun rinti lapen bang phoker batok aratum BJP ASDC pen GOC Congress along chepa ogdun rinti Lesson thak si lumbajong constituency ki parlo borlang phair along ta por phai ki thoma por malom pen borlang phair bajar committee hall along Congress pen vote kerek amai ingni pon chitong don barim HAD minister Khorsing ingti candidate Sumrong Khang lapen Ratul Teron Pulsing Rong Phar Babu Singh Timung SGP pen Doxing Rong pi lapen ong dong ara chetodon pen mai RD dojat pen chingmai chingsai pon News Desk Report News 24 Karbi Anglong Kedam tam there ni phai karabi thamani ajo por phai sir ke apor malon arta teacher head anin sopi purnima bepi ajo apor ahe malon network ka videt mate phone network ka wi ajoini hem pen khong mate halang tun hem hidi an tam network ke do mate kai sitamela sodim dam pen network ke do along si phone ka chingki damlo phone ka chingki dam pen komat ni aning jalango abak pu mate aning ke henonai abak pu inut arta jun hek aning sopia apran armute kang detsi la an chota kali dongalong warkang chorsi apran ken dongalong warkang chorsi apran karmut det abang pu kat thitlo lesson si anim sopia ban ke thengahut apaya puapan Chehangkang si achar pen asopilo puchichini si apaya potum purnima bepia phan chihom dun si ajo mama dianarong hospital along one pen arong hospital un AC dipu kele ahut anke chewoi chuilo apaya men harvi tok bipi apomen gangura be asopi amen purnima bepi leso pran karmutet abang phan sodak pen retirelip nangji pusi police aphan apot Berta pale si apran karmu darabang tuapan long lokte sodak pen kang sai padonang jiputa perang ke apan than pachini pon nona mati retireli bom lang si apo gangura bepen perang ke apan nang pachini don Dena rong pen berta pang dakpon anan be News 24 Karbi Anglong Pini birtala konsikan ton iglo dumithak mi kardom